to failure, no? It is due to crippling or due to web buckling. So kani ang mga illustration niya. Kaning naay ni localized deformation, and then we have the web buckling as illustrated here. So this is again due to the concentrated load. So katong ging mentioned last time, no? Nga wherein remedy is to provide bearing stiffeners, no? So other than katong web stiffeners, no? So kato si web stiffeners para to siya kang against shear. So for this one is para kang web under concentrated load. So kano sa dito na ay concentrated load, no? So say for example katong mga I don't know if sa inyo to nga section wherein ang example is say for example natay girder, no? Then within sa girder natay isa ka beam nga gitungtong diri sa iyaha. Wherein naa diri ang column, no? Na diri layan to column, color ang column. Si suppose naa diri ang column, no? Diri nga side. But diri nga side kani nga point diri is walay column. So that means ang say for example natay beam. So for a beam natay reaction di ba dira? So kaning reaction nga ma-feel niya is mo nitong reaction nga gipasa diri no? So for example kung kani nga beam mo ni siya nga beam, no, kani. So ang reaction nato dire is ipasa niya sa isa ka beam nga walay column. So in that way is somewhere sa whole span sa beam, no, kay naay concentrated load nga na naa sa iha. So say for example kani, no. Say for example kani, no. So yung local well building. So we can have at any point of the beam natay local natay concentrated load, or kato pinaka-common is ang concentrated load applied at the support, no, gikan sa pagpasa kang ibali mo ni si column, no, gipasa to kang from beam ipasa kang column na i-column diri sa ubos. So duha ang possible cases wherein diri nga portion sa beam o kani nga portion sa beam ang katong mga na-concentrated load ang most stressed nga part sa ato ang beam, no. So in that way is as we all know kung kung stress atong isgutan, we have the formula nga force divided by the area. So the lesser the area, the lesser the at a bigger the stress, no? Kaya di ba we have the stress which is equal to force divided by the area. Kung mas gamay ni nga area diri, mas modako ang stress. So say for example, we have the P divided by the area of 100 compared sa same force but ang area is 1,000. So mas gamay ang area diri sa ubos, mas modako si stress, no? Kay 1 over P over 100 is of course greater than P over 1,000. So the lesser the area, the greater the stress, no? Kay denominator man ang ato ang area. So that only means we need kung gamay atong area, si kang web tanan pasa, no? Kani concentrated load, pasa ni tanan kang web, no? Diri tanan na-concentrate kang web, siya nagay mo resist against shear, siya pagid ang mo resist against concentrated load. So in that way is grabe naka-stressed ang sa web, no? That's why it needs a remedy, no, which is through the help of a bearing stiffener. So lahi na po lahi tong web stiffener nga transverse stiffener, no, wherein diri na to siya ibutang kay against shear na to iyahang i-resist. For the bearing stiffener is against the local well building and local and web buckling. So one way to reduce the stress is to increase the area nga mo resist ana nga force, no. So in that way mo nang natay need ta mag web bearing stiffener. So when you say bearing stiffener, dili na siya kadtong sa kilid ibutang, no, dili dito na siya i-resist sa pagsalo pa lang daan sa load, well distributed ng area, which is through the help of kaning bearing plate, no? Kasi from the name itself, iyang i-bear, no? So we have the bearing plate. So gikan sa atong concentrated load, dili siya directly maigo, dili siya directly maigo diri sa ato ang beam, no? Which is dito
diretso dito sa web ang iyahang effect, no, kung ingana ang case. For example, diri nato i-apply diretso. Whereas kung kani ang case wherein naatay bearing plate, no? So same goes as diri nga case. So therefore, for this discussion, to resist the local web yielding, we will design a bearing plate, no? Kay para so ano, ato ang i-resist kani mga effect of local web yielding, which is this kaning as illustrated in this two I section. No? So for this one, for us to be able to design a bearing plate, natay mga considerations depende kung asa na-apply ang load. So say for example, kato kong giingon nga, a beam gipasa sa another beam, wala sa column or wala sa support. So in that way, is lahi ang case. Kato siya nga case is kani, no? Loads at x distance greater than d from the end member. When we say d is katong atong total depth, no? Atong diri from here to here. Mo na ang difference sa inyong RC, no? Kanyang RC, yung total depth is tama na siya yung, sa yung effective depth. So for this one, the total depth is since ang tibuok I section ang nag-resist sa force. So mo na siya yung total depth atong ginagamit. Unlike sa inyong RC nga effective depth ra ang term kay wala mo pulos tong ilalom sa bakal kay mahulog ra mo to siya concrete cover. So for steel, since we have a uniform properties, so all throughout the whole section is ga-resist siya og force. That's why we'll consider our total depth as from top of the flange padulong sa diri sa ubos sa flange, no? So for this case, murag wala pa ninyo discuss, pero kung mag-discuss naman ni pohon sa inyong foundation, ang mga or sa inyo, even sa inyong RC, ang mga critical nga mga distances is at the distance gikan sa support. So which is more than that one, lahi na po ato ang analysis, no? So for loads at a distance x greater than d, so say for example na ay d distance diri rataman, no? Where ang x is measured from the edge of the beam padulong sa kung asa gi-apply ang force, no, or concentrated force. So if na-conclude na to nga in that way your distance x is greater than the total depth d, then we will analyze it as this one. Ang only difference is kaning numerical factor nga pares ni k, where k is kani, no, which is most of the cases is given sa inyo ha, or ang i-given sa inyo is kanang illustration, no, that kamo na mo-identify that that is K. So K is measured from the toe of the fillet, no, kaning atong giweld diri nga portion padulong sa lower flange, no, so that is K. So duha ato ang basis, no, on the design for this one. So natay kani siya, by the way, is just a concept niya is force over area ra gyapon, then i-equate din nato siya sa minimum that it should not exceed with the allowable bearing stress, no? So say for example kani atong allowable bearing stress for near support, same gyapon na siya kung at any distance from the support, but the only difference is lahi atong i-cater nga n or ato ang pares ni thickness of the web. So for this one, I mean lagi. So for this one, for members near the support is mugamay magud ang gi-cater niya nga force kay wherein edge naman siya. Whereas kaning nasa diri, this one is 2.5 ay plus 2.5, then this one is another plus 2.5. Kibali katunga ra kung naa diri nga portion, no, kay dili naman ka-expand padulong didto. Wherein kaning isa is maka-expand pa siya paana, no, diri. So that's why nga na sila gamay difference na only half of it kibali to 5k ning kani nga portion na distance kani pod 5k, and this one is your n. So pag abot sa support is since wala naman nga portion, then therefore i-minus nimo ning other half ni 5k which is si 2.5k.
So therefore, kanira nga portion no, kanira si 2.5K. So, in getting the stress, kibali natin force, no, concentrated force R, which is this one, divided by the area. So, para di mo makalimot aning duha ka formula, this is just a force over area equate to the allowable bearing stress nga 0.66 Fy. So, we have this force, then you have this area. The area is thickness of the web times the N. So in that way is maka-design ta og value ni N. So therefore natay minimum value gikan ra ni siya dire. This is for simpler calculations pero kung kaniya tong ibasihan you just simply need to equate no kay dapat less than or equal to man. So atong equate then solve in a way nga kani siya is naka N equals kana nga value. So the purpose here is kita may mo design sa bearing plate no, which is in the dimension of N and B, no? Kani nga illustration. Where N is kani. Then we have the base og sa iyang width, no? So you can so ano ta is kanila atong gamiton nga mga variables, no? We have the N and the B wherein kung asa nagatubang ang imuhang kaning I section or imuhang beam, mo to si B, no? Sa kilid, which is parallel sa length sa beam, mo to siya si N. Kung parallel sa width sa flange, mo siya si B, no? Or width B. Then this one is ang atong length N. So kanya itong i-design si beam bearing plate, no? Which will resist local web buckling or yielding. So from here na tayo minimum value ni N, no? Which is gikan na gyud siya no sa kung ginabalik-balik og ingon nga magdula-dula ra mga formula gikan na siya sa force over area tanan. We have the force divided by the area, equate it with the stress. Kaya of course force over area is just equal to stress, which is this is your minimum bearing stress, no? So simplifying that one, then we can calculate for the minimum N. So again, kung mag-calculate ta diri, then I point something, pag dimensions, need ta mag-round up. Pag spacing, there ta mag-round down. No? So for this one, this is only applicable for loads at near support. And then the other one is for loads at x at distance x greater than d. So we have this one, si web crippling, which is kaning illustration. Dere. Nakafocus siya dere here. So web crippling, we have this one. And web sidesway backlink. So this will be given kay code mo ni siya. Else kani dili. This is the most common formula. Kanirang mga other special cases which is focusing on the web crippling and the website sidesway backlink. Now, we will design a beam bearing plates, which is as illustrated here. We have the dimension. Kani siya ha, kani, dili ng I section. Kani nasa ubos. Kani nga dimension dali. So, kung makita niyo siya sa front view, kani ato ang gi-design kibala. Kani nga plate. So, in that way, gikan diri sa support, no, or ang stress na mapasa gikan dira is dili directly mapasa kang web. Iya pang i-distribute kay naman tayo bearing plate. So, kibali na disperse na sa whole area ang force kay tungod sa ato ang bearing plate. So, in that way, dili na makonsentrate sa web that will resist a local web yielding na that will cause web crippling o natong local web buckling. So, from here, so, ano ta, pag FB, kang bending. This one's FV kang shear. And then we have the FP kang bearing. So kani ato ang ano kasi ma-interchange ninyo ha. This one is for bending.
This one is for shear. And this one is for bearing. So, allowable bearing pressure, FP, on the supporting concrete. So, since di ba na-involved ta, so say for example, gikan sa atong steel beam, atong gipasa kang concrete. So, by the way, if for that case, no, especially for cases nga connections from steel nga beam padulong kang concrete nga column, nagit na dapat bearing, uh, beam bearing plates, no. So since we are involved here for both column, ay for both concrete and steel, so kanya to ang i-consider kay duha man, di ba, ipasa to siya gikan kang kani nga pressure diri or kani nga force diri, kani si reaction R, dili lang ni pasa pala padulong nito, di ba, summation of forces or equations of equilibrium, if natay R diri napuntay R downward. So in that way katong R downward is si column ang mo resist, no. So we have this one, the allowable bearing pressure, FP, on the supporting concrete. So, atong basihan is katong allowable bearing pressure kang concrete. Lahi pod ang allowable pressure para kang steel, no? So, for concrete, since yaman ang musalo, di ba, kay kang bearing plate, ipasa niya kang concrete. So, isiya ato ang isa sa considerations on the basis of design. No, kasi matingala mo nga nung nanatay compressive strength of concrete diri. Again, gikan sa stong steel beam, ipasa to siya sa tong pedestal or sa ato ang column, no. So duha man, pwede pedestal, pwede column, depende kung unsa nga structure. So we have this one. This is the allowable. So kung yung mention, di ba, pag dako nga letter mo na siya para kang allowable. Itong gagmay mo to siya for actual. So from here, we have the allowable bearing stress for concrete na 0.335 FC prime. So on full area of concrete footing or concrete column, no? Depende kung tie beam, of course, basa kang, bide. Kung column to footing, so ano siya. So depende siya, no, kung uh, unsa nga support, no. So for example, column to footing or beam to column. So as long as this is one is concrete. So equating this one, duha ka buk ang case, no. When you say on full area of concrete, kani siya ang pasabot. Kani nga illustration. Wherein ang atong plate is nisagad siya kung pila gid ang full area sa concrete, no. Whereas kaning illustration, di ba, diri kani dili, no, kani dili, wherein atay diri nga portion, no, we need to adjust that one, atay area 1 and area 2. So later, for a given example, for us to be able to really explain the topic. So this one is kaning katong na area 1 and area 2, and then katong full area of concrete is kung sagad, no. From edge to edge gid sa concrete na agid siya plate. So lahi ang design ana, kay lahi pud ang design atong dili siya full, no. So wherein ang it only differs on the kaninga portion. Wherein square root of area 2 over area 1, where area 1 is the area of base plate bearing on support. And then the area 2 is the maximum area of base plate bearing on support. So kato siya, atong area of base plate. And then the area 2 is the maximum area of supporting surface geometrically similar and concentric with the loaded area 1. So later ako nang i-explain nga unsa na siya pasabot. So for example, mo ni siya, ako na lang i-explain gamay. So say for example, natay plate diri ana ra siya. Wala niya sagad sa whole area. So kung when you say concentric, no, atong gi-enlarge in a way nga ana, no. So mura siya equivalent kung atong ipadako kibali ng atong plate, pa-enlarge nato ni siya nga side
nga ma-equivalent ani nga side, and then ma-expand po ni nga side para diri. So mo ni siya ang equivalent nga area. This will be your area 2, no? So kani atong area 1. Kaning area 2 is kaning tanan. Ang area 1 is kanilang sa plate alone. So sige lang natin later example for that one. So from here, equating this one or simplifying this one kani, as we all know, kung atong kwaon ang sa stress, we have this one. Kung kani atong stress, which is the allowable stress, so i-equate na to ang allowable sa actual. No? So mo to ang purpose, no, di ba? Para makalculate na to ang pila ang, for example, we are given a allowable stress, and then we need to calculate for the force. You just simply equate your allowable stress to the actual formula ni stress, which is the force divided by the area, no? So mura ra kani, no? Kung ato i-simplify ni, we have the force divided by the area, which is equal to stress, or cross multiplication of that, we have the area, which is, this is the area of the base plate, is just equal. So kung ano ha, force equals, stress equals force over area. So we can also have it as area equals force divided by the stress, no? Parihara na sila. So this is for simpler calculations kay since dimension na to ang need ipangita. So area ang naa sa other side of the equation. So we can calculate it in a way nga mas dali siya. So we have this, the force divided by the stress based on the allowable, no? So we can calculate now on other cases katong isa natay area 2 which is equal to this one. And then equating it with the actual, no? Ano siya? So later sa pagmata to example. And then we have this one. This will be needed for the bending stress nga value later, no? Kay kinahanglan to siya diri sa atoang thickness nga formula. So by the way, the derivation of this one is just equating so ito na lang yan later. So this is the formula for the thickness, and this is your needed values para makakalculate of thickness. So for the beam bearing base plate, ang pinakauna ninyo ma-calculate is ang N, no? Katong base ani nga formula kang N. And then next nyo ma-calculate is either ang thickness or ang kaning base B, no? So kanato ang mga possible nga ma-calculate nga mga dimensions. Pero ang pinakauna yun yung ma-calculate is Cn. So to better understand the topic, here's an example for that one. We have a wide flange 21 by 93, no? Nga nga beam, no? Wide flange 21 by 93 beam shown below. So mo ni siya must transmit a total reaction of 1,000 kilonewton to steel base plate over full area of concrete column. So that only means kani. No, so dili ta katong na ay area 1, area 2, katong yung area 1. All steels are 836 steel with FY to 48 MPa. Concrete has a compressive strength of 27 MPa, and then design the required beam base plate. So when we say design, we need to calculate for its thickness, its base B, and width N. So kaning tulo ato ang need i-calculate. I-apply din ato tutunan itong mga allowable bearing stresses, then di-equate sa actual. So, so we have the concentrated load. Kung sa gingon diri, total reaction of kani. So that means kung atong tanawon sa illustration, no, kani iyang front view and this one is iyang side view. So obviously, your reaction R is applied at a certain distance near sa support, no? Diri. So dili siya para sa tong within sa span lang bitaw nga naa diri ah. So that means kato si 2.5K ato ang basihan, no? Katong si force divided by the area nga katong si N plus 2.5K, no?
I-equate din nato na siya kang 0.66 Fy. So we can now calculate for a design ni N. Okay, this one is TW is already given, no? So given na ang mga formula. So solution, again as mentioned last time, you will obtain first the n dimension, no, which is the width n. So this is due to the local web building requirement wherein katong sulat gay na. So again, para dali niyo ma-memorize, inumdumon lang yun mo nga force over area ra na siya. Where force is your R and then the area is your thickness of the web times its length nga na ay plus 2.5k kay assuming nga dili ra kadto iyang i-resist no na apay portion ana nga kani which is this one. Nay portion ana nga kani nga portion mo na mo i-resist ni plate. So force over area ra gyapon na siya. I-equate din nato kang bearing stress nga 0.66 Fy. So simplifying this one, then we can calculate for n in this dimension. So this one, you can simplify this one, no? All answers must be divisible by 10. No, lisod kayo niyo, pahatagan mo dimensions sa imong stillman, magbuhat siya og inganing 316 mm. So you can convert it into 320 mm. So round up man ta always, di ba? Balag 0.11 na nagay mong 316. So here, just for clarification, no? Imo pagsalig lang sa slides. So kung may corrections, you must also incorporate that in your solution. So from here, we have this one. Natay 315.11, gikan na siya sa kaninga formula. And then simplifying that one, you can obtain 316 mm. So since we cannot use a value, any value nga bungkig, no? Kaya mas mga dimensions ganit at least divisible by 5 siya or divisible by 10. So we will be using 320, no? So therefore na somehow gamayng changes diri sa calculations, no? But same na magyapon ang process. You may recompute for that one if you want to. So now, kumanak ta kay N. Now let's proceed in the calculations for the uh, dimension B since we cannot calculate for FP which is needed sa computations ni thickness, no? So si FP which is your actual bearing stress. So di ba pag F nga gamay kay actual, pag dako kay allowable. So actual force over area ra gyapon. We have the force R nga gi-apply divided by the area nga ni-resist sa iya which is the bearing plate. Kay bearing stress mo ni. So force nga gi-apply sa imong plate divided by the area of the stress which should be greater than or equal to 0.6 Fc prime. Kay mo ni siya ang allowable uh, bearing stress ni concrete. No? So dira to siya gi-equate. So we have one equation with one unknown kay nakasolve na ta for n. No, di ba na this one. Kay since wala ta kabalo pa ani, di actual. Kay sa to pagkabalo nga unknown si FP, unknown pagid si B. So therefore, we have the one equation with two unknowns. So we need another equations here which is ang ato ang bearing stress ni concrete. Kay di ba dapat same ra nga stress ang mapasa gikan kang plate padulong kang column kay dito man siya magtungtong. So therefore same ra dapat ang stress nga ilang i-resist. So mo to minimum. I mean maximum kay stress man no. Maximum nga stress nga pwede. So we have the 0.35 Fc prime equating that one. We can solve for the B nga width, no, which is 1,000 kilonewton to siya. Again, anything input na to is in Newton, MPa, and mm. So, balik-balikon ko ginahan to dili yun mo masayop sa inyo ang mga ipang-input nga values. So, therefore, kung naka-kilonewton, di ba naka-kilonewton ang 1,000. No? Stipulate here 1,000 kilonewton. So, here, i-convert to siya into Newton. Kaya again, pag mag-input ta, naka-Newton, naka-MPa, and naka-mm.
1,000 kilonewton means 1 million newton divided by 0.3. 27 is your compressive strength no, sa concrete nga naka MPa. And then the N nga na-solve. So we can use directly here as 320 no, for or during the computations no sabot data ay na lang during sa wala pa mo naman og compute ang inyo pang gamiton is katong kani nga value no dere kay kung katong mo kung 320 in that way is mo gamay ang value ni n no kay multiplier mas sila duha then nasa sa pareha sila na sa denominator so in that way kung mas dako atong i-calculate i-assume nga value ni b mo gamay ang value ni n so that will add another factor malesen na tong factor of safety so kung hantod sa wala pa ta nahuman og calculate dili pa nato siya ah, gamiton no so say for example 316 dire kani si 320 pwede na siya dire pag sa final answer na. Okay, we cannot use again nga value any value sa dimension nga not be divisible by 5 or 10. So simplifying this one, we can obtain 334.85 as what I mentioned earlier. It, dapat i-round up ta always, no? So then divisible by 5 or 10. So okay na ta dire nga natay 335 mm. Now, let's obtain for the thickness. Where thickness is just in this formula. So, atong unknown pa lang is FB is kabalo na ta nga 0.75 FY. Now, you need to memorize that one. So, sa atong si FP na lang ato ang wala na calculate si N. Where FP is equal to force divided by B, actual nga base o actual nga N, which is equal to 9.44 MPa, which is indeed less than the kanino. Dapat less than man siya or equal to. So, 9.45. So, then we now need to calculate for the n, dimension n, wherein it is equal to b over 2 minus k1. K1 is given in the problem. No, kani. Where k1 is dirigikan sa tunga padulong diraa, which is also given in the problem. So, simplifying that one, then we can obtain 140.5. Again, wala tayo i-round up or i-round down kung mag-input pa ta sa values. So, kung 140.5 na siya, mapagyapon itong gamiton. Diri So, this one, so simplify tanan, not unless mahuman ka og solve, di pa ka pwede mag-round up or mag-round down. So, we can calculate 54.82. So, dimension siya. So, round up. So, we can obtain 55 mm. So, therefore, na type beam bearing plate nga dimension is 320 ni siya by 35335 by 55 base plate no? So that example is only uh, for a plate over full area of concrete column no? So there are examples ala wala diri so hatag og example lain na nga on not full area of concrete wait lang ha
Para lang ma-explain nako si Area 1 ug si Area 2 ug tarong. Lakit. So here to calculate diri si area 2 no. So say for example we have itong gamiton tong dimension. Butang ta natay diri nga 320 and 3. This one is 400 and this one is 500 mm. Suppose this is your column, butang ta column no. And then mo to ang plate. Butang ta this one is 320 and this one is 350 mm. So when we say kaning term nga maximum area of supporting surface geometrically similar and concentric with the loaded area 1, so that only means kani ato siyang ipa-enlarge o siya ratio at proportion lang nato no, nga kung ipa-enlarge nato na siya pila na siya diri so say for example we have si 350 divided by 500 ito ba. Mm, Dahil lang Naglibog ko kung diri ko sa yes. For example, ilang klasa.
So, kung ano to ning ma'am, diwa sa akong klase ni ma'am. Kung ano to ning x distance, no? So, itong i-enlarge 350 into 500. So, then pila pud ang equivalent niya nga length diri. If i-enlarge siya sa 320, na way nga dili mo lapas si 350 ka 500. So, by ratio and proportion, you can get x which is equal to 320 times 500 divided by 350. So, we can solve for the value of x, no? So, take note of that. Wala ra ba na sa inyo ang notes, no? So, ato lang i-enlarge kani atong plate. So, si plate atong i-enlarge nga inaway nga maximum area nga geometrically similar. So, that means mo nang mag-ratio and proportion ta. Then, concentric pagyapon sila. So, kung atong i-increase si 350 into 500, so pila ang increase ni 320 inaway nga 500 ning na-convert na to into 500 si 350. No? So, solve for x that one. So same ra gyapon ang katura ang ato ang only difference, no, there is a calculation sa ato ang FP. So after the calculations of FP mo to tong i-equate diri, so that's why mulay ang ato ang area 1, no, diri mulay ato ang area 1 dira. So mo to ang difference with these two. So kung atong i-apply sa problem, no, wherein natay multiplication of area 2 divided by area 1 diri. Yes, kana ra ang difference nila. Then you can equate that one, simplifying this one. So malahi po ni nga value diri kay naman ni sumpay dira, no? So then you can calculate. So kay bali ang mausab lang is the calculations for the BN. No, kay sa BN man ma-apply ni CFP where FP is depende siya sa value na bearing stress ni concrete. So equating that one, you can natay duha ka factor na patay area 1 and area 2, no? So that's the only difference with these two cases, no? So that ends our discussion. This is only for the beam bearing plates. So we will continue our discussions still about gapon kang beam plates, ay beam plates, steel beam on next online class, no? So ibalik karon nga week is sa face to face na to, mag-quiz man ta. So that means quiz ta on your face to face schedule. Next week is klase ta whole week. We will finish as many topics as we can sa next week nga discussion kay para sa third na po tayo quiz number 3. So any questions from the class? Ay, ma'am, Yes. for Doris. this, kuan ma'am ba, Thursday, di siya yung for share lang, ma'am? Katong design for flexure. Duha ka problem. Wala man ta naka-quiz og design for flexure. Ay, okay, sakto, ma'am. Okay, sige, ma'am. Thank you, ma'am. Design for flexure and shear. Then submit din yung laboratory. You can submit in during the quiz or katong sa ingon ako nga deadline nga Friday. So kung na may klase face to face sa Friday, and then kung sa Friday since wala man tayo face to face can I request the class representative to just collect the papers before mo sulod or before mo submit para maisa. So katong mga late okay na to sa kuan na nila i-submit. Pero katong before sa deadline pwede ra sa class rep on Friday. Noted, No other ma'am. questions? No other questions? So we'll just check your attendance first. Yes? Nag-send dito ko private message sa imo ha, ma'am. Okay. Sorry. Kanya na lang ha. Unsa ni regarding sa klase or thesis? Thesis, ma'am. Minimal changes naman po noon to, ma'am. Like, ako lang ipangay yung mga opinion, ma'am. Thank you, ma'am. Sige. Ako ra maniud to sa taha. Sige, Replyan ma'am. ako ni after Sige, ma'am. lunch. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Thank you kayo, ma'am. And then, Mm. beyond 4 pa ka available later, ma'am, na among revise paper sa imo, ha? Beyond Okay, ma'am. 4. Thank you, ma'am. Okay, noted. Aguilar. Present.
Apit, Present, ma'am. Atanasio, Present, ma'am. Artigenio, Present, ma'am. Bazar,